Dur bakalım. Bırak beni. Bana bir şey yapmaya kalkışırsan öldürürüm seni. Kes. Erkeksen elindekini at da öyle çık karşıma. Yetti be. Şimdi sesini keseceğim senin. Az evvel kabadayılık yapıyordun bana. Ne oldu ha? Sesin soluğun kalmadı. Keseyim mi sesini? Keseyim mi? Hele bir dene. Hele bir dene. Kızı bırak. Hançeri boynumdan çekmezsen kız ölür. Bakalım hangimiz önce davranacak. Sen? İyi misin? İyiyim. At bıçağını. Ne istiyorsun sen bu kızdan? Ha, söyle. Bir adamı bağlamışlar. Onu öldüreceklerdi. Ben gördüm diye beni de yakaladılar. Ben de kaçtım. Eşkıya mısınız? Eşkıya mısınız siz? Ne diye insanlara zulmediyorsunuz? Kimsiniz siz? Konuşsana. Konuşsana. Ne diye insanlara zulmediyorsunuz? Ha? Konuşsana. Konuşsana bir adam. İyi misin? İyiyim. Yardım et gidelim. Heh, gel bakalım. Bu adam bıçaklanmış.
Ölmüş. Gel. Burası mı? Burası. Diğeri içeride olabilir. Tamam. Sen hele burada dur. Olur. Ya dur. Kimse yok. Adam yok. Tuttukları adam gitmiş. Anlayamıyorum. Nasıl olur? Adamı bulmayalım diye ortadan kaldırmışlar. Çıkalım buradan. Nereye gidiyoruz? Seni bilmem de ben Rumeli'ye gidiyorum. Aa, tesadüfe bak, ben de o tarafa gidiyorum. Senin ne işin olur ki Rumeli'de? Ya asıl senin ne işin olur? Sen Ahmet'in kardeşi değil misin? Baharatçı bir kız. Gece böyle bir başına. Hadi yolun açık olsun. Ya bir teşekkür etseydin bari be. Onca şeyden kurtardım seni. Kurtarmasaydın ben başımın çaresine bakardım. Ne de olsa benim kardeşim. Sen hangi yoldan gidileceğini bile bilmiyorsun. Nasıl bakacaksın başın çaresine? Buradan gidiliyor. Buradan mı? Buradan gidiliyor be. Emin misin? Ya burası kestirmedir. En az bir gün kazandırır bize. Ben buradan gideceğim. İstersen benle gel. İstersen bildiğin yoldan git. Madem orası daha kısa ben de seninle geleyim. Hazır ola Selman kardeş. Allah razı olsun Aziz. Kolay gelsin. Sağ ol. Gel artık be Ferhat, gel. Ben bulamadım, bari sen bul. Şimdiye kadar bulamadıysa gitti gider bu kız. Ah Sermet, ah. Şimdi yanımdasın. Yakınımdasın. Aynı gök kubbe altında çarpıyor kalplerimiz. Ama uzaksın. Bilir misin? Yokluğunda en çok burada yakın hissetmiştim seni kendime. Bu boş mezar. Bu kuru toprak değil de avuçlarında tuttu. Ellerinde. Şimdi sen varsın. Ellerin yok. Sakla onu. Ta ki beni hatırladığın güne kadar sakla. Ya hiç hatırlayamazsam? Bizim aşkımız bir masaldı Dilruba. Eğer hatırlamazsan daha da güzel bir masal yazarım sana. Dilruba, dalmışsın. Hala dünkü mesele. Anlayamıyorum Didar. Ahmet'e inanmak, onu hatırlamak istiyorum ama... yüreğim onu tanımıyor sanki. Bu mektupları yazan, o güzel sözleri edenle... dün Sermet'e burada vuran aynı kişi olamaz diyorum. Ne düşüneceğimi bilmiyorum. Aynı kişi değil, haklısın. O mektupta aşkına karşılık bulan, sevildiğini bilmenin huzuruyla karşına gelen bir Ahmet vardı. Şimdi ise yüreği pare pare. Senin onu hatırlamadığın her gün
Sararan, solan, hayal kırıklığı öfkeye dönüşen bir Ahmet var. Ahmet sana meftun, dilruba. Görmüyor musun? Gözlerindeki ufacık bir pırıltı için nasıl çırpınıyor? Sen ona dilruba gibi bakasın diye nasıl çabalıyor? Ben senin Ahmet'e daha önce nasıl baktığını gördüm. Onun için neleri göze aldığını biliyorum. Sen Ahmet'e artık dilruba gibi bakmıyorsun. Hayırdır sabah sabah? Hayır hayır. Ferhat gelmedi mi? Ne yapacaksın sen Ferhat ağay? İkide bir sorup duruyorsun. Ya küçük bir işim var onunla. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Allah Allah. Bu niye kıskanıyor Ferhat'ı şimdi ya? Gören de yavuklusu zannedecek ha. Hayırlı sabahlar Hülasa Efendi. Hayırlı sabahlar Sermet. Bakıyorum neşen yerinde. Sermet dudağına ne oldu senin? Mühim değil Hülasa. Mühim değil. Küçük. Buyur amca. Al bakalım. Atıfoğlu Sermet. Dua et biraz. Sağ ol amca. Allah Allah. Dudağın yaralanmış. Hayır esenata teşvik. Sermet Allah aşkına ne oluyor anlatmayacak mısın? İyi şeyler oluyor Hülasa. İyi şeyler oluyor. Ya Gülseren. Kaderde evladından bu sözleri işitmek de varmış. Doğru dedin oğlum. Yakandan düşeyim. Sırtında kambur oldum bu yaştan sonra. Ah anne ah. Senin yüzünden hayatta işitmeyeceğim lafları işitir oldum. Düşmeyeceğim hallere düşer oldum. Bunu bana niye yaptın anne? Niye? Ustam şu kese nedir? Geldiğimden beri sırrını çözemedim. O mu? Muamma kesesi. O da kahvecilik sanatının inceliklerindendir. Ramazan ayında bir muamma yazıp içi para dolu keseyle birlikte asarız ki ahali bir yandan kahve içip sohbet ederken bir yandan da muammayı çözmek için eğlensin diye. Demek para var içinde. Peki ya muammayı çözsem parayı ben alabilir miyim usta? Aslında kahvedeki çırağın parayı alması pek hoş olmaz ama sen o muammayı bil, ben o kesedeki kadar parayı cebimden vereceğim. Anlaştık o zaman usta. Sen bu işi olmuş bil. Hadi bakalım çeşme başına. Testileri doldurmaya. Ha şöyle. Hayatta iki şeye aklın ermedi gitti Gülseren. Ne sevdiğine yar olabildin, ne oğluna ana. Bazen gitmek gerekir ya. İşte bu o vakittir. Bir yandan Leyla'nın gelin gitmesini bekliyorum. Bir yandan annemin başıma ördüğü çorapla uğraşıyorum. Of of. Herkese kaldıracağı kadar yük veren Allah'ım. Bu yükü nasıl kaldırırım ben? Omuzlarım çürüdü. Ne olur bir çıkış göster. Ne olur. Ayağına bir şey mi oldu? Yo iyi.
Sen Rumeli'ye niye gidiyorsun? Evime dönüyorum. Abin İstanbul'da yaşadığını söylemişti. O benim abim değil. O zaman bizi arabana al diye biz sana yalan söyledik. O da öyle kaldı gitti. Şu halime bir baksana. Ben hiç sizin kızlara benziyor muyum? Benden kardeş olur mu? Haklısın. İnandın ama. Ne yalan söyleyeyim, inandım doğrusu. Ha bu arada senin İstanbul'da birlikte geldiğin kız var ya. O Ahmet'in sözlüsüymüş. Öyleymiş. Sen İstanbul'a neden geldin, neden gidiyorsun? Söyle bakalım. Ben abimi bulmaya geldim. Bulamadım ve dönüyorum. Bulamadığın için mi dönüyorsun? Başka neden olacak ki? Belki yeteri kadar aramamışsındır. Aradım. Her yeri aradım ama bulamadım. Ha. Kimmiş bakalım senin abi? Ya sen tanımazsın. Ya hele bir söyle. Belki tanırım. Ya koca İstanbul'da tanıyan çıkmadı. Sen mi tanıyacaksın? Belli mi olur canım? Ummadın taş baş yarar. Söyle bakayım sen. Söyle sen. Hadi yürü. Evladım dibinden karıştır. Dibini tutturursan koku siner. Baş üstüne usta. Al şunu iyi karıştır. Kolay gelsin usta. Sağ ol aş. Yunus Usta'nın daha sabahdan kan beynine sıçramış. Yaktım. Yaptığını beğendim buna. Elimi yaktım. Ben ne yaptım Aybalam? Senin kendi sakarlığın. Yunus usta. Kolay gelsin. Hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlar evladım. Ustam, ben hemen işe girişeyim. Hurma kebabı yapacağım. Bana yardım et o vakit. Emrin olur ustam. Öyleyse doğruca kasaba git. Koyun gömleğiyle bıçak kıyması al gel. Tamam. Abim ben çok küçükken devşirilmiş. Babama hep bir gün size abimi getireceğim derdim. O da ölünce abimden başka kimsem kalmadı. Görsen tanır mıydın onu? Tanırdım tabii. Ben küçüktüm diyorsun. İnsanın gözleri değişmez ki. Ben de gözlerinden tanırdım abimi. Tarif et hele bir. Abim böyle baba yiğittir. Böyle upuzun boylu. Ben kadar var mı? Oo sen onun yanında cüce kalırsın. Dev gibidir benim abim. Çok yakışıklıdır da. Bakan döner bir daha bakar. Allah Allah. Ben de fena değilimdir ama. Burası Rumeli'ye mi gidiyor gerçekten? Tabii canım, defalarca gitmişliğim var. En kısa yol burasıdır. Gel bakalım. Ah be anacığım. Oruç sana düşmez gayrı. Hastasın sen. Bak daha beter oldun. Delikanlı az yardım et. Anamı sırtıma alayım. Ne yapayım evladım? İçime sinmiyor ki tutmamak. Nesi var teyzenin? Hasta. Yürüyemiyor. Bir hekim varmış. Namını duyduk. Oraya götüreceğim. Belki şifa bulur. Allah bu oğulcuğumdan razı olsun. Ben iflah olmam diyorum ama dinlemiyor çocuğum. Sırtında hekim dolaştırır beni. O nasıl söz anacığım? Sen bana nasıl yük olabilirsin? Ben seni ömrü billah sırtımda taşısam hakkını ödeyemem. Sağ ol oğlum. Allah herkese benim azizim gibi bir evlat nasip etsin. Bir günden bir güne görmedim ki bana acı söz etmişliği yok. Hadi anacığım. Sırtıma alayım seni. Kardeş bir yardım ediver. Ama... Ben gideceğiniz yere kadar yardım edeyim. Sağ ol kardeş. Seni de yolundan alıkoyduk. Şuradan araba tutacağım zaten.
Bir gün bahçemizde kardeşim Benjamin'le oynuyorduk. Babamın geceleri hanı korusun diye getirdiği köpeğin zinciri koptu. Köpek birden üzerimize koşmaya başladı. Biz öyle korkmuştuk ki. Tam bizi ısıracakken o sırada Abin abim... yetişti, sizi köpekten kurtardı. Nereden bildi? Tahmin ettim. Abiler kardeşlerini kurtarmak için vardır sonuçta. O olaydan sonra annem babama çok kızmıştı. Ah annem. Kakule ile Anason'u iyice döveceksin. Özü çıkacak, rayaları birbirine karışacak. Uzat şuradan evladım o doğradığınız maydanozla naneyi. Buyur ustam. Kafi evladım. Ver bakalım. Tamamdır bu. Sert bakalım. Evladım, şu haşlanmış koyun gömleklerinden asma yaprağı büyüklüğünde parçalar kes bakalım. Baş üstüne usta. Ustam, hurma kebabı dedik ama malzemelerde hurma yok. İçinde hurma yoktur ki bu yemeğin. Bunlar böyle sarılır evladım. Şekli de hurmaya benzer. Onun için hurma kebabı denir. Eyvallah. Ama bu yemeğin mühim kısmı pişirmededir. Ne çiğ bırakacaksın ne kurutacaksın. Kararını bilmek lazım. Her mevzuda kararını bilmek lazım. Her şeyin bir kararı vardır. Yemenin, içmenin, uyumanın, sevinmenin, hatta öfkelenmenin. Canımız yanar bazen. İnsanların sözleri halleridir canımızı yakan. İğnelerini batırırlar. Umudumuzu kırarlar. Canımızı acıtırlar. Biz de onlara aynı karşılığı vermek isteriz. Nefsin imtihanı ağırdır evladım. Kötülüğe misliyle muamele etmek ister. Ama iyi yürekli insanlar kötülük edemez. Hamurlarında yoktur. Karşısındakini yaraladıkça kendi canlarını yakarlar bilmeden. Amma ve lakin bilesin ki nefsine yenildikçe çiğ kalır insan. Tadı, tuzu, yüzünün nuru silinir. Ama ustam, insan haksızlığa dayanamıyor bazen. Bir de son zamanlarda her şey üst üste gelince... Evladım, Allah sevdiği kuluna verir derdi. Bilir misin? Firavun'un ömrü boyunca başı bile ağrımamıştır. Çünkü Allah'ın onu huzurunda görme arzusu yoktur. Oysa ki bizler Allah'tan gelene eyvallah der, acıyı, derdi bağrımıza basarız. Yaradan'dan gelen başımız gözümüz üsttedir. Yanarız, evet. Ama yanmadan pişilmiyor. Yanmadan hamsın, çiğsin. Derdim var.
Derdime ilaç olacak. Sen bunlara devam et. Bitince bir müddet çiğ kalacaklar. İftara yakın pişiririz. Eyvallah usta. Anacığım. Mukabeleye gitti herhalde. Allah'ım, şefkat tokadın mıydı bu? Yaptığım hatadan döneyim diye gönderdiğim bir ikaz mıydı? Annem gelsin, gönlünü alırım ben onun. Zaten olan oldu. Mübarek Ramazan gününde kadının kalbini kırmaya ne gerek vardı? Annem hep abimin kolunda bir doğum izi olduğundan bahsederdi. Ha, Şeklini şemalini o kadar çok anlatırdı ki. Bir gün ben de bir hevesle bir oturdum. Abimdeki izin aynısından kendime yapmaya çalıştım. Bak. Bu annemin mezarı mı? Hayır, bu annenin mezarı değil. Kimin mezarı öyleyse? Burası senin mezarın Dilruba. Şimdi anlat bakalım. Ne oldu eline? Dün Dilruba'nın konağına gittim. Güllaç yapmıştım. Onu verecektim. Sermet oradaydı. Sermet sizin çarşıda kuyumcu dükkanı olan genç değil mi? Evet. Dilruba onların konağında kalmıştı. Bu Dilruba'ya erzak götürmüş. Ona ne düşer Dilruba'ya erzak götürmek ustam? Onu orada görünce öfkelendim. Evladım, Dilruba'ya onca zaman sahip çıktılar. Belli ki gözetmek istemiş. Gözetmesin ustam. Ben varım ya. Biz varız. Dilruba yalnız değil ustam. Haklısın da bu kadar öfke abes kaçar. Yardım etmek istemiş besbelli. Ustam onun niyeti başka. Vesvese yapma evladım. Biliyorum ustam. Dilruba da onu korudu. Ondan yana çıktı. Ne oldu ki onu korudu? Ben Dilruba'nın sözlüsüyüm. Bir ihtiyacı olursa ben karşılarım dedim. O da Dilruba'nın artık beni hatırlamadığını, söz meselesinin artık eskide kaldığını söyledi. Orada tartıştık. Dayanamadım. Sermet'e vurdum. Bir adam gelmiş çarşıya. Tüccarmış. Senin Rumeli'de öldüğünü söylemiş. Oracağa gömmüşler demiş. Ahmet buna inanmamış başta. Hiç inanmamış. Ama sonra nasıl olduysa ikna olmuş öldüğüne. Düşün bir defa. İnsanın sevdiğinin ölüm haberini alması ne acı. Ahmet'in felaketi oldu bu haber. Çok üzülmüştür muhakkak. Kendinde değil gibi gezmiş bir müddet. Biz de alemde senin eşyalarını toplamıştık. Hepsini ihtiyaç sahiplerine dağıttık. Sadece senin düğün için hazırladığın gelinliğin kalmıştı. Şemsunur Kalfa bu hatıranın Ahmet'in hakkı olduğunu düşündü. Onu baharatçıya gönderdi. Ahmet bu gelinliği almış, sen yerine koymuş. Buraya getirmiş, gömmüş. Bu mezarın başında yokluğunla avunmuş. Ahmet seni yokluğuna meftun olacak kadar, senden büsbütün ayrılmışken bile aynı aşkla yanacak kadar çok sevdi Dilruba. İşte böyle bir aşık gözünden bile sakınır maşuğunu. İstemez yanında bir başkasını görmek. Onun bir bakışını bile başka gözlerle paylaşmak istemez. Haklısın.
Öyle bir şey miymiş? Bak buna ne kadar benziyor. Ağabeyinin yolu daha karnımdayken çizilmiş kızım. Sağ kolunda kılıç iziyle doğdu Borya. Yani... Sen şimdi... Öyle anlattığın kadar. Yakışıklı ve uzun boylu değilim ama. Abi... Kardeşim. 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 Kız. Sen abini mi arıyorsun ha? Abini mi arıyorsun sen? Usta şu ipuçlarını bir daha versen. İpucu dediğin bir kere söylenir evladım. Aklında tuttun. Ama usta. Bebek gibi mızmızleme lan. Ben deyivereyim sana. Ne yerde ne gökte. Kimi küçük kimi büyük. Ne ölü ne sağ. Bir vakit güldürü, bir vakit ağladı. Düşünde görenler de var ama aslı gerçek. Senin dediğinden bir şey anlaşılmıyor ki. Ne konuştuğun belli değil. Höz, densiz. Yörüğüm ben yörük. Benim dilimden anlamayan bir uyuz keçi, bir de sen çıktın. O keseyi sana yar etmem Yörük emmi. Bilmiş ol. Sen daha beni tanımadın Çakıroğlu. Benim adım Doğmuş Ali. Ben o muammayı da çözerim, o parayı da bir oturuşta yerim. Yörüğüm ben, yörük. Tamam anne ağlama artık. Oo, ben de seni erkek gibi kız sanmıştım ha. Sulu gözlü bir şey çıktın sen. Seninkiler de ıslak. Abim. Neden kimse seni tanımıyor? Neden onca yol gelirken kardeşinden hiç bahsetmedin? Sen Ahmet'in kardeşiydin. Öyle dediniz bana, ne yapayım? Abim. Kardeşim. Hayırlı akşamlar oğlum. Annen sana yemek yapıp gitmiştir ama... Hani siz oruç tutuyorsunuz. İçim rahat etmedi. Ben de bir şeyler hazırladım. Sağ olun Madam Sophie. Annenin yokluğunda kendini garip hissetmeyesin sakın. Hiç çekinme oğlum, tamam mı? Annemin yokluğunda mı? Bilmiyor musun yavrucuğum? Hani annem Bursa'ya gitti ya. Gündüz bana uğradı, helalleşti. Emine göz kulak ol diye tembih etti. Sen bize annenin emanetisin. Yani bir şeye ihtiyacın olursa çekinmeden gel evladım. Kapımız sana her vakit açık. Hadi kal sağlıcakla. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sen tuttuğumuz orucu kabul eyle ya Rabbim. Amin. Amin. Allah kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kabul etsin. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ellerine sağlık usta.
حي على الصلاة حي على الصلاة Çok kırdım gönlünü çok. Ah Emin. Ahmak Emin. Annemi bir başına bırakmayacağım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Hayırlı akşamlar. Selamun aleyküm. Biz geldik. Ferhat hoş geldin. Ferhat, bulmuşsun kardeşini. Buldum. Buldum Hoş Allah'ım. geldin Anna. Hoş bulduk. Hoş geldin. Nişanlım Gülşah. Memnun oldum. Sermet. Ve kardeşim Anna. Seni öyle merak ettik ki. Buyurun buyurun. Ali Osman Efendi bu akşam da gelir değil mi usta? Nasibimiz varsa gelir Ahmet. İnşallah. İnşallah. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Ya Allah, bismillah. Buyurun. Nasılsınız? Dualarınızla. Efendim teşrif etmeyeceksiniz diye çok korktuk. Sevgiden doğan korku iyidir Hüsmen. Sen nasılsın Ahmet evladım? Bıraktığınız gibiyim efendim. Aziz evladım, senin bir sualin vardı değil mi? Onun sırası şimdi geldi. Züleyha, Yusuf Aleyhisselam'ı böylesine severken zindana girmesine nasıl razı oldu demiştin? Evet efendim. Züleyha, Yusuf'un hapsine razı olmadı. İkna oldu. Nefsi, Yusuf'a sahip olmanın tek yolunu zindanmış gibi gösterdi. İşte insan böyle aldanır. Hikmet deryasından katre umuyorsanız eğer, kulak verin. Bir eve penceresi kadar düşer ay ışığı. Yusuf, Züleyha'nın zindanına düştü ya. Züleyha başından beri Yusuf'un mahkumuydu. Ne var ki Yusuf'un hapsi başladıktan sonra Züleyha onu eskisi kadar göremez oldu. İşte ayrılık bıçağı boğaza dayanınca sevgilinin kadri böyle bilinir. Züleyha bilme kapısına vardı. Ancak olma kapısına daha çok yol vardı. Yusuf'un gül yüzünü görmemek ona ölümden ağır gelmeye başlayınca tuttu bir bahane uydurdu. Mahkumum kaçmış olmasın diye sormayı adet edinerek
her gün Yusuf'u görmek için zindana gelmeye başladı. Bir zaman sonra Yusuf'un yüzünü görmek Züleyha'ya yetmedi de sesini de duymak istedi. Züleyha Yusuf'un sesini duymak için köleler içinden bir köleye Yusuf'u kırbaçlamasını emretti. Köle elinde kırbaçla Yusuf'un hücresine girince padişah mührü gibi donup kaldı. Ömrü hayatında böyle bir güzellik görmüş değildi ki. Ne yapsın? Hemen oraya bir post attı da ben kırbacımı bu posta vurayım, sen de canın yanıyormuşçasına inle dedi. Köle kırbacı vurdukça Yusuf ah diye inledi. Yusuf inledikçe Züleyha sevdiğim yoluna ölürüm diye tebessüm etti. Yusuf'un sesi azalmaya yüz tutunca daha hızlı vur, daha da yak canını diye bağırmaya başladı. Ta ki kırbacı vuran köle Yusuf peygambere ey güneşten aydınlık yüzlü adam, Züleyha yanına gelir de sırtında kırbaç izi görmezse canımdan olurum. Gömleğini aç da bir kerecik sırtına vurayım diyene dek. Yusuf'un kırbaç acısından ah etmesiyle Züleyha'nın köleye yeter diye bağırması bir oldu. Ondan öncekiler de ah idi. Ve lakin Yusuf'un gönlünden gelmiyorlardı. Yusuf zindana düşmüş canlar. De ki onlara, bu da geçer yahu. Bir vakit geçtikten sonra Yusuf'un hücresine 2 mahkum geldi. Bunlardan biri hükümdarın sakisi, diğeri ekmekçisiydi. Onlar uyudu uyandı. Yusuf ise onların gördüğü rüyaları uyku tutmayan bir kalple tabir etti. O tabire göre mahkumlardan biri yakında asılacaktı. Diğeri de zindandan kurtulup eski görevine dönecekti. Yusuf ömrü uzun olana çıkınca efendine benden bahset diye ricada bulundu. Ne olduysa işte o ricadan oldu. Allah Yusuf'a buyurdu ki, ihtiyacını benden başkasına söyledin. Ey canlar, bilin ki kul unutur. Ancak Allah tüm noksan sıfatlardan münezzehtir. İşte hükümdarın yanına dönen mahkum da Yusuf'u zindanda 5 sene unuttu. 5 sene unuttu da o mahkuma güzeller güzeli Yusuf'u hatırlatan hükümdarın gördüğü bir rüya oldu. Bu öyle bir rüyaydı ki Mısır'ın tüm alimlerine, kahinlerine anlatıldı da işin içinden çıkan olmadı. Yusuf rüyayı dinler dinlemez ona vekil olarak Allah yetti ve rüyayı tamam tabir etti. Hükümdar Yusuf'un sözünü tuttu. Yolundan gitti. Bu vesileyle toprakları kıtlık yüzü görmedi. Zaman bineği Yusuf'u sırtına almış, zirveye doğru yükseltirken Züleyha'yı alçalttıkça alçalttı. Züleyha kaç defa Yusuf'a mektup yazmak için kalemi eline aldı, ancak yazdığı yüzlerce satırın tamamı Yusuf'a hitap ile başlayıp hitap ile bitti.
Züleyha için tüm kelimeler Yusuf'a çıkar oldu. Güneş doğdu demezdi de Yusuf geldi derdi. Gece çöktü demezdi de Yusuf uyudu derdi. Züleyha için her şey Yusuf'ta başlayıp Yusuf'ta biterdi. Gömleği Yakup Aleyhisselam'ın gözlerine melhem olan Yusuf bir gün şehirde dolaşırken dilencilerle birlikte dolaşan Züleyha'ya rastladı. Züleyha ihtiyarlamış, gözlerinin feri sönmüş, o eski güzelliğinden eser kalmamış bir hatun olmuş, kara bir taşın dibinde öylece oturuyordu. Yusuf, Züleyha'ya yaklaştı ve "Ey kadın, neden dilenirsin? Ne dilenirsin? Söyle istediğini vereyim" dedi. Züleyha başını bile kaldırmadı. "Beni bırak" dedi. "Var git yoluna. Kimseden bir şey istemem. Ben güzeller güzeli Yusuf'un dilencisiyim." Yusuf bu defa "Peki Yusuf'u kimden dilersin?" diye sordu. Züleyha, Yusuf'un Rabbinden dilerim" diye cevap verdi. "Yusuf'un Rabbi onu sana verirse ne yaparsın?" Züleyha feryat etti. "Düşmüş olana vurma efendi. Benle alay etme. Halimi görmüyor musun? Yusuf beni bu kocamış halimle ne yapsın?" Züleyha böyle deyince Yusuf Aleyhisselam daha fazla dayanamadı ve ellerini açıp Rabbine "Allah'ım, sen beni kuyuya atan kardeşlerimi affettin, bağışladın. Şu kadını da affet, bağışla. Ona eski güzelliğini lütfet. Çünkü o bende senin güzelliğini gördü. Çünkü o sana aşık oldu" diye dua etti. Yusuf Aleyhisselam duasını bitirmeden Allah istediğini verdi. Ve karşısındaki ihtiyar kadını yıllar önceki Züleyha'ya döndürdü. Efendim, Yusuf peygamberi zindanda sesinden tanıyan Züleyha, canını verecek kadar aşıkken Yusuf karşısına çıkınca başını kaldırıp bakmıyor bile. Züleyha ihtiyarladığı vakit aşkını mı yitirmiş? Hayır evladım. Züleyha ihtiyarlayınca umudunu yitirmiş. Aşk esasen umutsuzluk halini kabul etmez. Ne var ki Züleyha ömrü boyunca Yusuf'un adını diline virt edinmiş. İşte Züleyha'nın aşkını o virt kurtarmış. Hadi Ahmet. Tanışacaksan tam sırası. Canın hala yanıyor mu evladım? Çok yanıyor efendim. Sözlerinizi çok düşündüm. Ama bir çareye varamadım. Ben sana ne demiştim Ahmet? Aşk Allah'ın tecellisindendir. Tecelli ise tekrar kabul etmez. Kainatta hiçbir an başka bir anla benzeşmez. Sen
sevdiğine maziyi hatırlatmanın derdine düşmüşsün evladım. Oysaki mazi geçip gitti. Bugünü dün gibi yaşamaya çalışarak dünü geri getiremezsin Ahmet. Madem sevdiğin seni unutmuş, sen de unut kendini. Onunla bu alemde sanki ilk kez tanışıyormuş gibi tanış. Ona ilk kez aşık oluyormuş gibi aşık ol. Gönlün bu zahmete razı mı evladım? Razı efendim. Ölüm gelene dek razı. Allah aşkını mübarek kılsın o halde. Geceniz yar olsun efendiler. Baki selam ile. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Ne ben Yusuf'um, ne sen Züleyha. Küçücük anlarımız var. Birbirine değen göz bebeklerimiz. Mektuplarımız. Aşkımız. Bir de şu koca alem için küçük ama bizim için büyük bir masalımız var Dilruba. Tüm bunlar mazimiz. Şimdi bana uzaksın. Yıldızlar gibi, ay gibi. Görebildiğim ama dokunamadığım, sesimi duyuramadığım bir yerde durmaktasın. Oysa ki şimdi biliyorum. Seni sevmek gönlümün imtihanı. Seni sevmek yüreğimin ortasında bir yangın. Sen git desen de kalacağım. Sen yürüdükçe gölgen gibi ardın sıra geleceğim. Vazgeçme vakti değil. Hala yazılacak satırlar var. Hala hatırlayacağına dair umudum var. Çünkü ben seni hiç unutmadım. Hiç vazgeçmedim sevmekten. Vazgeçmeyeceğim.